Fontaine, ma fontaine, eau froidement présente, douce aux purs animaux, aux humains complaisante, qui de même tentés suivre au fond la mort, tout est songe pour toi, sœur tranquille du sort. À peine en souvenir change-t-il un présage, qui pareil sans cesse son fuyant visage, sitôt de ton sommeil les cieux te sont ravis. Ainsi purs tu sois des êtres que tu vis, ondes sur qui les en passent comme les nues, que de choses pourtant doivent être connues. Astres, roses, saisons, les corps et leurs amours. Claire mais si profonde, une nef toujours effleurée et vivant de tout ce qui l'approche. Nourrit quelque sagesse à l'abri de sa roche, à l'ombre de ce jour qu'elle peint sous les bois. Elle sait à jamais les choses d'une fois. Aux présences pensives, au calme qui recueille tout un sombre trésor de fables et de feuilles. L'oiseau mort, les fruits mûrs, lentement descendus, et les rares lueurs d'éclairs à nos perdus. Tu consommes en toi leur perte solennelle, mais sur la pureté de ta face éternelle, l'amour passe et périt. Quand le feuillage est pâle, tremble, commence à fuir, pleure de toutes parts, tu vois du sombre amour s'y mêler la tourmente. L'amant brûlant et dur ceindre la blanche amante, vaincre l'âme. Tu sais selon quelle douceur sa main puissante passe à travers l'épaisseur des tresses que répand la nuque précieuse, s'y repose et se sent forte et mystérieuse. Elle parle à l'épaule et règne sur la chair. Alors les yeux fermés à l'éternel éther ne voient plus que le sang qui dore leurs paupières. Sa pourpre redoutable obscurcit les lumières d'un couple aux pieds confus qui se mêle et se ment. Ils gémissent. La terre appelle doucement ces grands corps chancelants qui luttent bouche à bouche et qui, du vierge sable osant battre la couche, composeront d'amoureux monstres qui se meurent. Leurs souffles ne font plus qu'une heureuse rumeur. L'âme croit respirer l'âme toute prochaine. Mais tu sais mieux que moi, vénérable fontaine, quel fruit forme toujours ces moments enchantés. Car, à peine les cœurs calmes et contentés d'une ardente alliance expirée en délices, les amants détachés tumirent les malices. Tu vois poindre des jours de mensonges tissus et naître mille mots trop tendrement conçus. Bientôt, mon onde sage et fidèle est la même. Le temps mène si fous qui crurent que l'on aime redire à tes roseaux de plus profonds soupirs. Vers toi, leurs tristes pas suivent leurs souvenirs. Sur tes bords, accablés d'ombre et de faiblesse, tout ébloui d'un ciel dont la beauté les blesse, tant ils gardent l'éclat de leurs jours les plus beaux. Ils vont des biens perdus trouver tous les tombeaux. Cette place dans l'ombre était tranquille et nôtre. L'autre aimait ce cyprès, se dit le cœur de l'autre. Et d'ici, nous goûtions le souffle de la mer. Hélas, la rose même est amère dans l'air, moins amers les parfums des suprêmes fumées qu'abandonnent au vent les feuilles consumées. Il respire ce vent, marche sans le savoir, foule aux pieds le temps d'un jour de désespoir. Oh, marche lente, prompte, pareille aux pensées qui parlent tour à tour aux têtes insensées. La caresse et le meurtre hésitent dans leurs mains. Leur cœur, qui croit se rompre au détour des chemins, lutte et retient à soi son espérance éteinte. Mais leurs esprits perdus courent ce labyrinthe, où s'égare celui qui maudit le soleil. Leur folle solitude, l'égale du sommeil, peuple et trompe l'absence.
et leur secrète oreille porte place une voix qui n'a point de pareil. Rien ne peut dissiper leurs songes absolus. Le soleil ne peut rien contre ce qui n'est plus. Mais ils traînent dans leurs yeux secs et funèbres. Ils se sentent des pleurs défendre leurs ténèbres, plus chères à jamais que tous les feux du jour. Et dans ce corps caché tout marqué de l'amour, que porte amèrement l'âme qui fut heureuse, brûle un secret baiser qui la rend furieuse. Mais moi, Narcisse aimé, je ne suis curieux que de ma seule essence. Tout autre n'a pour moi qu'un cœur mystérieux, tout autre n'est qu'absence. Ô mon bien souverain, cher corps, je n'ai que toi. Le plus beau des mortels ne peut chérir que soi. Douce et dorée, es-tu l'inidole plus sainte de toute une forêt qui se consume, sainte, et sise dans l'azur vivant par tant d'oiseaux? Est-il donc plus divin de la faveur des eaux et d'un jour qui se meurt plus adorable usage que de rendre à mes yeux l'honneur de mon visage? N'est-ce donc entre nous que la lumière unie, de grâce et de silence un échange infini? Je vous salue, enfant de mon âme et de l'onde, cher trésor d'un miroir qui partage le monde. Ma tendresse y vient boire et s'enivre de voir, et désire sur moi-même essayer son pouvoir. Oh, qu'à tous mes souhaits, que vous êtes semblables, mais la fragilité vous fait inviolable. Vous n'êtes que lumière, adorable moitié d'un amour trop pareil à la faible amitié. Hélas, un nymphe même a séparé nos charmes. Puis-je espérer de toi que de vaines alarmes? Quels sont doux les périls que nous pourrions choisir? Se surprendre soi-même et soi-même saisir, nos mains s'entremêler, nos mots s'entre-détruire, nos silences longtemps de leurs songes s'instruire, la même nuit en pleurs confondre nos yeux clos, et nos bras refermés sur les mêmes sanglots, étreindre un même cœur, d'amour prêt à se fondre. Quitte enfin le silence, ose enfin me répondre. Belle et cruelle Narcisse, inaccessible enfant, tout orné de mes biens que la neige défend.